Eni gün GRT kanalında. Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Deerlär, nasıl karşılayacan eni günü, ölä dä o geçecek. Teklif ederim GRT kanalınnan birliktä karşılamaa bu gözäl eni günü hem dä geçirmää onu gözäl hem uygun sizinnän birliktä. Yolun boyunda çiçek beyaz, umut verer bizä ilk yaz, umut verer bizä ilk yaz. Bu ay gör ki yaklaştı. O çiçeciklerin benizi, bizim adımların izi, bizim adımların izi, ederlär sarkalan bizi. İlk yaz kondu meralara, ortalık uslu, aydın, umudunu kesmä ama hey, kararsız sän, yapma adım, olmaz fayda, kalmaz adım. Açık beyaz çiçeklär dursun, pak ürek insanda olsun, pak ürek insanda olsun. Bu ay gör ki yaklaştı. Gelin, geçin, yolcular, koksun, pak kokuylan cannar dolsun, pak kokuylan cannar dolsun, ederlär faydalı olsun. İlk yaz kondu meralara, ortalık uslu, aydın, umudunu kesmä ama hey, kararsız sän, yapma adım, olmaz fayda, kalmaz adım. Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Sevinerim herkezin, kim bizimnän birliktä GRT kanalında. Üüredici açan biraz iilärmiş üüsek basamaklardan aşaa üürenciyä, deerlär, ani çalışmalar başarılı olarmışlar. Ölä nasıl bizim musaafirlerimiz dä. Büün teklif ettim studiyamıza anılmış Gagauziyanın türkücüsünü, maestro enarta Vitaliy Mancul. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayırlı olsun. Şükür, ani geldin büün bizä, GRT kanalına. Saa olun, ani genä bizi çaardınız. Beni göstermää, nesoy işi biz yapêrız. Gözäl. Hem dä büük havezlän selämneerim kızları, angıları büün studiyamızda bulunêrlar. Kolay sesleri vokal studiyanın boncuklarını, bizim Gagauziyanın hem gözäl kızçaazlarını. Svetlana Novak, sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Maşenka Velikogla hem dä Kristina Kara. Sabaa hayır olsun. Tebrik selämneerim, hem şükür ederim, ani geldiniz bizä büün bu gözäl sabaa vakıdında. Var ne bizä annadasınız, nasıl işlär, Vitaliy? Nasıl çalışmalar? İşlär, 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 ani var, vakıt ta var yapmaa eni türküleri. Bän düşünerim, ani bir ayın içindä taa bir eni türkü çıkacek. Şindi dä getirdik sizä bir eni türkü, getirdik kliplän, topladık onu. Orada benim duygularım diil ölä, ani yapmaa deyni, salt nicä bir klip toplamaa, arhiv tarafından da materiallar. Da isteeriz sizä göstermää, nereyi biz gideriz, da naşey biz yapêrız. Vitaliy, herzaman deerim, ani senin canın o kadar ölä ateşli, sıcak duyguylan dolu, ani kendin dä sanki uyku seni tutmêêr. Başkasını da brakmêêrsın dinnenmää. Nasıl bu energiya taa var sendä? Uyku beni tutêr, bana vermeerlär uyuyayım. Kim vermeer, kızlar? Çok çalışmalar var, onuştan. Kuvetlär. Herbir kuvetlär. Kuvet neredän geler? Yukarıdan, aşaadan, saa erdän, sol erdän. Kızlar tutturaceklar beki. Oradan geler kuvet, onu çevireriz içimizdän dä çıkarêrız onu geeri. Bölä, ii, severiz bu işi. Nicä deerlär, Çinadan nicä söleerlär, bul kendinä iş, canlı olsun, deyni duymayasın, ani sän işleersin. Te biz bulduk bölä bir iş kendimizä. Büük havezlän hem sevgiylän yapasın bu işi. Ölä, da, dooru bölä. Kızlar, nasıl baalantılar kurulêr te bu talantlı adamnan birliktä? Kristina. Bän söleyecäm. Onnar şindi pek çok gözäl söleyecekler. Söleyecekler, onnar çok gözäl söleer. Siz onnarı bozmayın. Gezerlär, küçük geldilär, tane, biz isteeriz çalmaa. Hadi, tane, deer, hadi alacam sizi çalmaa. Çekettilär çalmaa. Büümää mantarı gibi büüdülär, büüdülär. Sora bän teşi dä onnarı var nasıl almaa bana barabar çalışmaa, eni türkü yazmaa. Te bölä. Onnar şindi çeketeceklär pek gözäl lafetmää. Buyurunuz, Kristina. Var nicä rusça lafedeyim, bana bölä taa kolay. Korkêr kırsın dilini şindi. Ama çalarkan türkü hiç kırmêêrsınız dilini, ana dilimizi, gözäl çalêrsınız, ama neysä, yakışarsa rus dilindä, konuşun rus dilindä. Ну вот вы спросили, какие у нас ассоциации вот с Виталием Анатольевичем. Не знаю, когда работаем вместе, это постоянный двигатель прогресса, всегда у нас кипит работа, всегда какие-то, ну, перемешанные с юмором, поэтому благодаря вот шуткам как-то более комфортно, легко всё проходит. Maşa, senin duyguların nasıl acaba? Присоединюсь к Кристининым словам, потому что с Виталием Анатольевичем работать достаточно легко, потому что он старается создать для нас приятную атмосферу, чтобы мы чувствовали себя комфортно, и работа идёт легче. Te makar ki Sveta şindi gagauzça söleyecek. Eni türkü şindi genä kapladı, çaardı sizi istoriya, gagauzların istoriyasına. Nasıl buldunuz bu eni kompoziţiyayı? Bana da taa kolay rusça lafetmää. Bän şey yaparım, makar ki sän çeket ana dilindä lafedäsin. Bän onnarı şindi üüredecäm, buradan çeketecek. Ama kızlar hep kadar üürendiler, hem dä üürenerlär bizim adetlerimizi. Bu da sizä deyni bir büük, hem bizä ölä bir büük nota. Çünkü gençleri çekmää ardımıza da üürensinnär bizim ana dilimizi. Bu çok bir gözäl iş. Açan biz yazardık bu eni türküyü. Bravo. Biz toplandık birliktä, şenniktä da bir gündän sora, bir-iki gündän sora biz yazdık bu türküyü. Vardı çok трудности. Zorluk, köstek, zorluk. Zorluk, köstek, ama biz yaptık bu işi. Geerdän kim gülärdi bizdän. Bu da geçti. Şindi bän çekedeyim ileri. İsteerim sorayım, bu türkü biraz kaplêêr istoriyamızı. Sän çok derindän onu açtın. İsteerim söleyim, söläsin onun maanasını bu türkünün. Söleyecäm, nesoy vardı duygularım. Bän annêêrım, ani biz şindi çıkêr ölä, ani gagauzlar nicä bir türk dalı şindi bu vakıtlarda çıkêr. Bän sade istedim girmää taa derin, neredä yoktu ne türk, vardı salt oguzlar, türklär oldu sora. Bu ölä istoriya tarafından, ne kadar bän bilerim. Ko olsun biraz subyektiv tarafından, ama ko olsun biraz da arheolog tarafından. Zerä var türkolog, var oguzoved. Oradan-buradan da bän annadım, ani hep bizim dedelerimiz oguzlar, gök oguzlar. Sora vakıt kana biz olduk türk dalı. Hem sora oldu türklär. Türk dünnäsı. Onun için istedim söleyim taa o vakıtlardan, evelki vakıtlardan. Gök oguzlar için, oguzlar için, neredän halizdä ki şindiyädän, şindiyädän biz sansın kanın içindä tutêrız. Hem çekeriz te bu izi, bana geler 1000-dän taa da çok ne kadar yıl. Onun için istärdim taa derinecänä biraz, hem dä genä gençlerä ne kadar taa da çok. Orada var laflar, neredä yazılı: kırılmadık, atılmadık. İlin yolu ayırmadık. Da, ilin yolu ayırmadık. Ölä dä var, bizim dedelerimiz taa uzaktan etiştik taa buraydan. Da şindi hem vardı köstek da, zorluk da, işiteriz. Hep kadar da ölä bir şaka laf var, nasıl bir taraftan söleyim, ani o laf şaka kısa. Ama sandım, ani içimizä girecek bu türkü, kısa laflarlan dik durêrız dik. Hep bir dä biz durêrız dik, dayaklı, dayak gibi. Zerä bana da deerdi, hep bir deerdi: sän bu yaşamakta lääzım durarsın dik. Ölä dä var, te istärdim te onu te getirmää genä o vakıtlardan. Salt te bu iştän. Hem yapmaa o, ani olsun türkü, nicä söleyim, nicä şindi gençlär yapêrlar, topladım sound, bilmäm nicä sölemää gagauzça, zvukları söleyecäm rusça. Deyni benzesin taa çok, uysun gençlerin fikirinä. Lafları da tuttum geerdän, uysun şindän fikirä taa yaşlı insannara da toplamaa barabar hepsini, da te bölä iş oldu. Gözäl oldu. Lafları sän yazdın, ama görerim, orada var da cümlelär o türküdän, halk türküdän Oglan. Bunu isteerim biraz sölesin. O lafları, angıları bän yazardım, bana genä tabii ki de yukarıdan yardım eder Pötr İvanıç Moysa, erdä dä yardım eder bana Andrey Kirillıç Palik, tabii ki ederim sizä. Zerä onnardan bän ne kadar üürendim, hep bir o laflar, angıları yazılı bendän, onnar bana yardımcıydı. Sora bän düşündüm katmaa, yapmaa sansın eni stil, o diil şindi rep, diil nicä hip-hop, var ölä taa eni şindi. Gençlär hep bir naştı orada ayrıldı, aldım o iştän DMB, bu tutmaa DCM, bu tutmaa aklımdan nicä o janr muzıka tarafından nicä gider. Da istedim katmaa, ama türkü yazılı, söleyecäm rusça, zerä gagauzça genä uydurtamayacam laflar. На основе гагаузской гармонии, köklerindän nicä gagauzların muzıkası taa ileri gider. O zaman bän düşündüm, ne söleyim ayırmaa türkü. Da o zaman düşündüm, ani var nasıl Oglanı, zerä Oglanı biler bütün türk dünnäsı, çoyu çalêrlar bu türküyü. Onun için dä, ani hepsi çalêrlar, bütün türk dünnäsı çalêrlar. Onun için dä çıkêr oguzlar, oguzlardan bekim dä taa o vakıtlardan Oglan da çıktı. Onun için dä te onun, nicä söleyim, köklerindän te yaptık te bu türkü. Onun için dä soktuk parça, bir kısa bir parçacık, biraz vakıt, o türkü için, ani çalınêr. Oglan, oglan, yalı çoban. Gözäl. Bän bilerim, ani bu türkü ilk kerä büük sţenada, Kişinövda, gagauzların kultura yortularında, ölä mi? Ölä dä var. Söledim, ani te açan çaardılar bizi oraya işlemää, bän söledim. Bendä var eni türkü, onu kimsey bilmeer. İstämärdilär o çıksın, zerä onu kimsey işitmedi, kimsey bilmedi. Bän açan yaptım. Oldu bir sürpriz. Bän açan yaptım o türküyü ilk, bilerlär kimä bän ilk te o vakıt açan yaptım. Geç, açan işlär bir saat 12-dä, 1-dä, karannıkta açan başladım o türküyü, bän onu attım. Da şindi kim bizi bekim sesleer, söleyecäm, onnar te şindi bilerlär, ani kim ilk. Attın bu ne, nereyi? Sotset, messenj, seslesinnär. Te biler kimin için bän şindi ona işiderlär. Attım da, onnar şindän bilärdi. Tamam, insannar bulunêrlar büük uurda. Onun için dä bän sıkılmadım hem korkmadım. Deyni o türkü olacek. Bän söledim, bän gelecäm çalışmaa, orada işleyecäm, çalacam. Ama ikinci türkü bän te bunu isteerim. Çünkü kim bilmärdi o türkü, işitmärdi, onnar biraz sakınarlar, nicä ölä bu türkü kimsey bilmeer da sän çıkaracan bölä büük. Ani Enes gecä vakıdı duudu, sabaalän dä siz gittiniz sţenaya. Sän çıkaracan ölä büük uurda bu türkü, deyim, bän bu türkü çıkarmarsın, bän gelmeerim hiç. Bän o zaman geldim. İslää, ani bana karşıladılar управление kulturadan, Marina Semönovna söledi, hadi sän nicä söleyecän, bölä dä olsun, yok bişey, deerim, te bu, te o, taman islää olacek iş. Da bän sansın bir adımda bastım iki tavşana. Da çıkardım eni türkü, da taman ki kızlara da çıkardım kolay sesleri. Gösterdim onnarı hendän, zerä onnar şindi adam çoyu bilerlär, ani kolay sesleri çalêrlar halk türkülerini, современ tarafından, ölä halk türküleri. Folk halk türküleri. Onun için bän duydum, genç kızlar, neçin onnara yakışmêêr göstermää eni te gençlerin tarafından. Da onun için dä çektim onnarı. Hem yardım etti orada çalmaa, hem ilkisi sesi orada Tanya Meteoglu çalêr, var bir parçacık, nända o çalêr. Taman ki, öyleyse o bütün türküdän var genä birkaç laf, diil salt pripevda. Biri katıldı çok kişi, ama benim duygularım ölä, deyni göstermää kolay kalêr göstermää. Hem yaşlı insannar için, kim hem çalêr bu halk türküleri, tutêrlar aklında. Hem gençlerä dä onnarı göstermää, hem gençlär açan bakêrlar onnara, hep ölä bir uurda, bir yaşta. Da sora hem bölä taa ilin olacek onnarı nicä dostlattırmaa, dost olsunnar, bän bilmeerim, taa ii onnar seslesinä. Taa ii kayvleştirmää bu baalantıları yaşlı insannarlan hem gençleri. İsteerim sorum kızlara, çıkarkana sţenaya bu eni türküylän, nasıl duygularınız vardı, nasıl siz getirersiniz gagauzların kulturamızı, nasıl duydunuz kendinizi, nasıl karşıladılar sizi? Maşa. Нас встретили очень тепло, и несмотря на то, что эта песня впервые звучала, понравилась всем. Люди аплодировали стоя, и это признание, лучшая награда для артиста. Ваши ощущения? Вообще, сама песня вызывает ощущение патриотизма, душа прям наполняется, когда выходишь на сцену, а когда видишь ещё и зал, который на тебя реагирует, все улыбаются, хлопают, это ещё больше поднимает дух. Светлана, твои ощущения и вот ощущения вот большого зала, большой сцены? На самом деле я вот не могу полностью передать эти ощущения, насколько это получают вот девочки, которые у нас без очков, к примеру, потому что, ну, я выхожу, как бы я выхожу, работаю, работаю. Ну, мы вышли на эту сцену, я чувствовала, что энергетику, да, во-первых. Во-вторых, это такая сцена, на которую не всех выпускают. Ну вот. И также у нас была новая песня, что ещё больше нас мотивировало выступить хорошо. Выступили замечательно. Energetika büüktü, gözäldi. Bu türküyü şansora göreriz soţsetilerdä. Şindi isteerim teklif etmää siiredicilerimizi. İsteersin, Tali, sölemää? Sora şindi. Da. O zaman bakacez türküyü bir erdä. Ha, ilktän isteerdim söleyim, ani stiptän nicä biz topladık. Yok, nasıl söleyim, ani bütünnä bir klip, angısını biz yaptık. Yok. Bän düşündüm, ani bu türküyü var nasıl göstermää dä birazcık arhiv tarafından. Bän topladım pek çok eski kinoları, sora açtım materialları, sora açtım telefonu, Patraman Vanya, söledim, Vanya, yakışêr te o kinodan, düğüncülük, oradan parça almaa. Buradan, oradan, o deer, al, yok bişey, deerim, katacam da, istedim katmaa da göstermää, nicä, zerä orada arada laflar ölä, dik durêrız, dik, atılmadık, o pınardan angısını su içtik, tükürmedik, şindiyädän taşıyêrız hepsini. Onun için dä gösterdim o vakıtlarda gençleri dä, yaşlı da, unuttum, bir material bulduk, 1950 yılda yazılıydı. Sora 60-a, 19, nu, eski, pek eski kinolar, angıları çıkararlar bir vakıt ruslar da, sora te Vanya Patramanı aldım da oradan kattık, sora gösterdim, nända biz hem ilk kerä bu türküyü çıkardık, hem o kliptä var bir gözäl bir nesne, bän hep bir severim gezmää Bulgariya, nända gagauzlar yaşêêrlar. Çoyu da orada var, Kaliakra. Nända pek o vakıtlar, evelki vakıtlardan var bir, nicä söleyim, balada, nicä söleyim gagauzça, te, 40 kız. O vakıtlarda vardı zorluk oguzlarda, gagauzlarda. Açan osmanlılar onnarı istärdilär, diil, nu, osmanlılar istärdilär onnarı kırmaa da, kızlar düşmemää onnara basmasına üstülerinä, baamışlar saçlarından kendilerini dä atıldılar deniz içinä, deyni göstermää, ne kadar onnar pek çok içindän dayaklı. Te o klip içinä dä stiptän soktum o pamätniyi, nända o var şindi Kaliakrada. Te o en büük dayak, öncä içindä стержень, rusça söleyecäm. Te ondan da hepsi çekettilär. Kattım, kattım, baktım, deyni, Kim istoriya tarafını biler, o görärkän bu klipi, o annayacek hepsini. Sanêrım ki, sıradan da insan gördü dä annayacek. Şindi teklif ederim taa bir kerä siirecilerimizi birliktä bakalım. Sora genä studiyamıza dönecez. Hadi bakalım. В настоящее время гагаузы населяют южные районы. Они основали большие поселения в почти безлюдной тогда плодородной Буджакской степи. Atılmadık, brakılmadık, dek, dek dururuz dik. Beni yolladım, yaptık, dek, dek dururuz dik. İlin yolu aramadık, dek, dek dururuz dik. Çok geçirdik kalemi, dek, dek dururuz dik. Beladan mı kurtulduk, iliktän mi atıldık? Hey Bucak, seni bulduk, çok gezdik, çok aradık. Çekiler izlerimiz oguzlardan, dedeler. Bizä Bucak paalı vatan, gök oguz gergin olan. Oglan, oglan, yalabı çoban. Oglan, oglan, yalabı çoban. Elim yaptı saçından sana bir yorgan. Ne gözäl oglan, yalabı çoban. Senin gibi gözlerin yoktu dünnedä. Ne gözäl oglan, yalabı çoban. Var bayramız dedelerdän da erimiz. Kutlêrız biz açık camdan ikram edecez. O pınardan, angısından suyu içtik. Tükürmedik, atılmadık, aldanmadık. Bir, iki, üç, dört, beş, aramızda hep bir ateş. Rüzgarlar ani eser, yakadı bizi yapêr. Başımızı tutêrız uz, damarda biz gök oguz. Toprak ana, ava büük vatanımız bizä Bucak. Atılmadık, brakılmadık, dek, dek dururuz dik. Beni yolladım, yaptık, dek, dek dururuz dik. İlin yolu aramadık. Çok geçirdik kalemi, dek, dek dururuz dik. Atılmadık, brakılmadık, dek, dek dururuz dik. Beni yolladım, yaptık, dek, dek dururuz dik. İlin yolu aramadık, dek, dek dururuz dik. Çok geçirdik kalemi, dek, dek dururuz dik. Elim yaptı saçından sana bir yorgan. Dik, dik, dik durarız, dik durarız, dik. Senin gibi gözlerin yoktu dünnedä. Dik, dik, dik durarız, dik durarız, dik. Döndük studiyamıza, saygılı siircilär, ilerlederiz konuşmamızı. Vitaliy, gözäl klip oldu. Gözäl aaraştırmışın momentleri dä, angıları girdilär bu klipä, bu türküyä. Kim yardımcı oldu? Çünkü bilerim, ani yalnız bişeylär, ani olmêêr. Ama meraklı işlär olêr bir büük komandaylan. Annayacam, bän isteerim söleyim, tabii ki, bu yok, nasıl söleyim, ani bu klip taa amerikanca söleyecäm, az öncä şindi deerlär full version. То есть bän söleyim, ani kattım orayı çok, çok materiallardan da kattım. Bölä şindi dener diil klip, ama deerlär, diil ofiţial versiyon, ofiţial klip yazı, ama full versiyon. То есть topladım onu, neredän nicä. Deerim, klip taa bekim bän çıkaracam taa bir klip, ama o şindi olacek diil ölä. Buradan da taman istärdim katmaa o vakıtları bunlarlan, yaş insannarı, gençlärlän, göstermää gerçektän gagauzluu, ani çok yıllar geeri, gerçektän gagauzları da bulmuşsun. Kim bana yardım etti? Söleyecäm, kim bana yardım eder. Taa ileri bana yardım edärdi Andrey Bijnar. Şindi adam da, ama bu klipi biz oturduk, Anatoliy Ungureanu. Çoyu lääzım bilsin bu insan. Bileriz, bizim kolegamız. O şindi adam işleer, şindi adam yapêr kendi reportajları her taraftan da o çekiler. Taman ki biz onunnan, biz taman ki onunnan bir uurda bulunêrız, bir yaşta da bulunêrız. Biz çok lafetmää diil, duyarız, ani biri-birimizi iştän bileriz. Hep ölä öncä te Andreylän Bijnarlan çalışardım, işlärdim. Şindi bän işleerim bölä Anatoliylän, Anatoliy Ungureanu, oturêrız, taman ki ilin iş gider. Yavaş, oradan, buradan. Var nasıl iki gündä işlemää, aftaylan da var nicä bir-iki saadın içindä var nicä iş yapmaa. Açan insannar duyêrlar biri-birini, nicä lääzım taa hızlı, taa ii yapmaa, o zaman kolay da iş gider. Kolay seslär, kolay seslerin vokal studiyaların birliktä bölä genç kızlarlan kolay işlär, sanêrım ki, olêr. Onnardan örnek alêrsınız mı bu gözäl kızlardan, bu kemir kızlardan? Ölä dä var, sän, bän çok neyä var onnara üüreneyim, zerä bän kimär kerä açan çekerim, çıkêrım te şi sţenada, yaşlıyım bän şindi, o kadar teşekkürlär. Açan çıkêrım sţenaya, kimär kerä annêêrım, ani bu benim işim. Naşey bän onnardan bakarım, nicä onnar. Onnar sade salt çekederlär basmaa bu yola. Onun için çıkêrlar ölä te, yanêrlar ateş gibi. Bän sade çıkêrım iştän, nicä te o, bölä işleyecäm te şindi, lääzım açılayım, lääzım gözäl çalayım bir türkü, tutayım kendimi, nändan burada, nändan orada. Onnara bakêrım, deerim, a, nu, bunnar şaş, всё, ölä bän dä bölä olayım. Ölä biz katılêrız, katılêrız, ölä bän dä çıkêrım. Annêêrım, ani onnarda pek var içindä energiya tarafından, kuvet taa var. Hem var pek çok büük istedikleri, ani çıkmaa. Te onnar bu çeker orayı. Ona olêrlar, bän söleyecäm, ani bu yok nasıl nicä narkoman tarafından nicä. Ama bu açan adam görer sţenayı, açan çekeder duymaa, ani insannan var energetik, telleri tölä te sıkılêr. O diil narkoman, o şindän baalanmış, onnar şindän açan ilk kerä, bir kerä duydular, nicä var nasıl sţenada durmamaa, tölä te da, tölä sıkılarkan çalmaa. Ama var nasıl şindän sţenada da göstermää kendini, nicä gerçektän var. Nasıl duyêrlar, ölä dä getirerlär. Da te orada onnar bunu tuttular, duydular. Şindän oradan onnar çıkamayaceklar. Da hep kaynêêrlar. Kaynêêrlar, te bän açan görerim, bendä yok ölä havezim da çıkayım şindän. Bakêrım onnara, onnar salt, onnar tut ölä, hepsini kopartaceklar orada hepsini. Te ölä biz katêrız oradan, onnar bendän alêrlar, naşey nicä bän çıkayım. Bän bakêrım onnardan. Ölä yavaş-yavaş işleeriz. Bilersiniz, açan, vardır söledim, açan bu kızlar başladılar çalışmaa Kolay studiyasında, sän onu kurdun. Bän söleyecäm bir iş. Bän kurdum studiyayı Kolay. Kurdum diil kendim, kurdum Andreylän, Bijinarlan. Çoyu katıldıydılar. Sora ölä düştü, ani Allah verdi bana bir çalgıcıka, Tatyana Meteoglu. Talantlı çalgıcıka. Talantlı, ölä dä kosik, halis, ölä. Bizim gagauzka. Ölä dä var, bän susêrım, bän uurunu. Hem Tatyananın da ölä derin kökleri var. Tatyana, ani bobası, bobası, babusu da çalardı bu evelki türküleri, onda biz bölä. Ani yanında toplarsın hepsi talantlı insannar. Da sar, bän toplarım. Gelerlär kendileri ona. Da açan geldi Tanya, çeketti çalmaa da, sora deer, bän isteerim tölä yapmaa, bir kimsä paylaşmaa kendi. Paylaşmaa da. Deerim, hadi çeket. Da te toplandı, kızlar toplandı, sora bakêrım, deer, naşey yapacez? Deerim, yapacez o zaman, Kolay sesleri dä alacan, sän şindän olacan burada nicä. Sän düşünecän, kimsin sän da, naşey. Vokal studiyası. Vokal studiyasında Tanya yaptı. Studiyada Kolay yapılıydı vokal studiyası. Studiyada Kolay yapılıydı Tatyana Meteoglu, studiyada Kolay yapılı Kolay sesleri. Üç taraftan o hepsicii studiya Kolay. Çorbacı orada bän. Ama Tatyana Meteoglu. Çorbacı vokal studiya. Çorbacı vokal studiya, çorbacı Kolay sesleri. O onnarı üüreder. Bän çok yapmêêrım. Bän onnara yazêrım türkü. Kiriliçlä yazêrız lafları, çıkarêrız klipleri, taşırız onnarı işlemää. Bizimnän o diil ölä pek büük iş. Deyni Tatyana Meteoglu düşüner onnar için, deyni. Hepsi birliktä büük işlär olêr, onnar da belli olêrlar. Bän çekettim sölemää, sän benim biraz kestin lafımı. Bän ölä düşündüm, açan ilk adımnar yapardı bu kızçaazlar. Gagauzçada lafları çok taa zor ötärdilär, üürenärdilär gagauz dilini. Ama türküleri dä üürendilär. Taa büük esaplan kulturamızı da çekettilär bakmaa, almaa esaba. Bu, deerim, büük bir iş. Hem dä bakêr mısın, nasıl, ani büük sţenada şindi göreriz bu uşakları? Bän sanêrım, hem dä elbetki sayêrım, ani bu büük bizim bir başış, bir büük pobeda, ani bir çok çalışmalar oldu, ama çok çıkışlar da gözäl oldu. Kızlar, siz nasıl duyêrsınız kendinizi, nasıl inanêrsınız, inancınız var mı, ani geldiniz bölä üüsek uura, ani bölä adamnarlan, bölä talantlı insannarlan taa da uzun ömürünüz, taa da uzun yaradıcılık yaratmak yolunuz olacek? Kristina. Gagauzça, Kristina. Olsun gagauzça, eni konu, ama gagauzça. Olur zaman, açan düşünärkän, bän inanmêêrım, ani bän çalışêrım Vitaliylän, Tatyanaylan, bän sölemää, ani beenerim, bişey sölämemää. Bän bu işlän yaşêêrım, şindän dä bän duyêrım, ani bizim ömürümüz olacek pek uzun. Hem açıklı. Hem açıklı. Gözäl. Maşenka. Bän açan birkaç yıl geeri geldim Vitaliyanın Mancula studiyasına, bän hiç düşünämedim, ani gelecek zaman da bän çıkacam büük sţenaylan. Bu çorbacıylan birliktä. Düşün sän, bak, onnar lafetmeerlär gagauzça. Lafederlär pek gözäl. Sakındılar biraz, ama gözäl. Gözäl kızlar, gözäl konuşmalar. Biz savaşêrız, biz üüreneriz. Dooru, ölä dä lääzım. Bän hiç bilmäzdim, ama şindi açan görerim, ani biz çıkêrız bölä büük sţenalara da, da bölä önemni insannarlan, angısını bilerlär dünnedä, bän mayıl olêrım da savaşêrım işlemää birliktä. Birliktä bir uurda. Üürenmää. Var nasıl diişäsin bir şey, sölä. Bir dur, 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 bän söleyecäm. Dur. Söleyecäm, bän annêêrım, ani onnara üstünä haliz düştü bir, pek bir aar bir iş. Zerä onnarı pek kısa vakıtta etiştirilär küçüktän, nicä geldilär. Pek kısa vakıtta, 2-3 yılın içindä şindän kalkındılar, yok nasıl söleyim, pek üüsek buraya. Bu yalan olmasın, istämeerim yalandırayım kimseyi. Ama onnar hızlı pek kalkındılar, ani da biraz kendilerini biraz taa kaavi tutmaz, hem orada üstünä açan düşer, var nicä daalasın. Onun için dä onnar da taa da genç, onnara taa, nicä söleyim, onnar etiştirmedilär annamaa, naşı üstünä onnarın düştü. Gelecek vakıt annayaceklar. Şindi onnar yaşkana, yaşlarkana, onnar taa çii, taa genç. Onnarı hızlı attılar, te deerlär, işleyin. Onun için kim nända onnar sakınêrlar, nända biraz var korku, ama biz yardım ederiz yavaş-yavaş. Da sanêrım, taa biraz vakıt onnara lääzım olsun. Bizim buraya bän 20 yıl gidärdim. Kimsey yardım etmärdi, bana zordu. Ölä dä var. Tanya buraya kalkındı 5 yılın içindä. Bizim ne kadar vardı, yardım edärdim. Da diil salt ona. Şindi Tanya yardım eder onnara. Bunnar 3 yılın içindä kalkındılar, bizimnän baraber çıkêrlar da işleerlär. Deer, herkezi Gagauziyada var nasıl çıksın bizimnän da yapsın. Bän yok nasıl söleyim, bän şindi burada kalêrım kendi uurum. Diil ölä. Biz hepsinä dä sölämeeriz, ani gel. Biz dur, te siz geleceniz, siz geleceniz, bakacez kim kim. Var kuvetleri, bakalım, ileri dooru naşı onnar önündä koyaceklar, ne soy, nesinä duyguları, ne soy olacek da gideceklär mi ileri türkülär. Zerä şu onnara 16, 17, yarın 18, 20, öbür günä kim angısı olacek bir eş, bakalım, tutulaceklar mı onnar haliz bu yolun, muzıka yolunda. Vakıt gösterecek, ama onnar şindän, onnara şindän diil ani ölä gezerlär, ani yıldız, yıldız. Onnara zor, zerä onnar düştülär o uura, nända lääzım işlemää da tutmaa kendini. Ama angı yolu da almasınnar kızlar, sanêrım bu, hem dä elbetki inanêrım, ani bu opıt, bu çalışmalar birliktä sizinnän, onnar olaceklar çok faydalı onnarın yaşamasında. Svetlana. 3 yıl geeri, 2-3 yıl geeri bän hiç düşünmedim, ani şindi bän olacam bu gözäl, paalı bana küçük ayledä, ikinci ayledä. Bana baba da sölärdi, baba da sölärdi, mama da sölärdi, git, sana o lääzım. Bän muzıka şkolasında üürenärdim. Da bundan sora bän annadım, ani muzıka o benim, bän onunnan yaşêêrım, o benim nicä soluk bana. Gözäl annattınız, gözäl sölediniz, açıkladınız duygularınızı. Saa olasınız, kızlar, saa olasın, Vitaliy, ani geldiniz. Bän bakarkan bu kızlara, ölä düşünerim, ani gelecek vakıt sän, Vitaliy, soracan, kızlar, Siz beni alacınız mı yanınıza çalmaa? Bän bakêrım, taa tez ihtärlamaa da kurtulayım onnardan. Alatlama, alatlama. Biz bekleeriz sendän taa çok şiirleri, taa çok türküleri, enilikleri. Çünkü bu sendä var Allahtan, Allah sana vermiş, onuştan da sän bizimnän paylaş, paylaş bu kızlarlan. Biz sizi bölä kolay brakmayacez. Bu kolay olmayacek. Vitaliy, isteerim sorayım, elbetki, plannarınız, yaklaşêr Hederlez, yaklaşêr gözäl yortular Gagauziyada. Neylän taa sevindireceniz, ne bekleyelim sizdän? Var bizdä pek çok, bendä dä var duygu. Var eni türkü genä, ani onnarlan barabar yaptık. Adı onun olacek, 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 hepsi olacek. İslää ii tarafından biz dä şindi yapêrız, tamam ki bu türkü bän yapêrım. Şindi türkülär yapılmêêr bir gündä. Diil lääzım oturmaa, duygular, bän çekärdim kendimi salt, ama şindi bän, bakın, düşünerim, yakışêr mı bu kızlara, gençlerä bölä lafları çalmaa, yakışêr mı buradan, oradan. Biraz taa çok iş oldu. Yok bişey dä. Bu türkü biz yapacez, sanêrım, bilmeerim. Allahın yardımınnan bekim dä açacez klipi dä. Hederlezä çıkaracam. Konkurs tezdä olacek bizdä Gagauziyada управление kultur bakanı. Onnar yapaceklar tezdä bir konkurs. Neredä Türkü yarışması, diil mi? Türkü yarışmasının neredä hepsi gagauz, gagauz angıları çalêr türkü, var nasıl orayı katılsın da yaratmak bir olsun. Hazırlayacez onnara da, orada da lääzım biraz katılmaa. Tanya da orayı katılacek. Düşünecäm, bekim bän dä katılacam. Var çok iş. Dur, taa bizdä var taa küçük taa uşaklar. Biz şindi düşüneriz. Onnarı da bileriz. Bunnar nicä sayılêr büük sostav, yaşlı sostav. Hem büük, kaavi. Bizdä sade var küçücük, küçücük. Onun için dä şindi biz düşündük, Tanyaylan hepsimiz barabar toplandık da bän söledim, ani kolay sesleri, o bir bütün ad. Ama kolay sesleri orada olacek her türlü yaşlar. Bu türküleri çalaceklar küçücük. Bunnar şindi olacek hem ihtär, hem yaşlı. Yaşlı da diil. Onnar nicä dayak, te onnarı dört kız dayaklı. Onnar şansora nicä örnek olacek. Ölä, nicä örnek. Da onnar sora çekeceklär. Nicä şindi onnarı çekerlär, onnar sora çekeceklär o küçüklerini. Kendileri onnar şansora çekerlär. Biz şansora lafettik, konuştuk hem onnarlan, hem küçüklärlän, angıları söleerlär, ani bizä bu kızçaazlar örnek gibi. Biz onnara bakarkan, biz dä üüreneriz, nasıl çalmaa, nasıl göstermää kendimizi. Onnara da, onnarı da lääzım çekmää, sţenaya çıkarmaa. Çıkarsa onnarı da yok bişey. Var çok, ne, çok var iş. Taa çok bendä olsun uygunnuk. Uygun sakladım te orada studiyada da dürtmesinä beni. Bän çoktan yapaceydım taa da çok iş, ama ki beki olur. Sanêrım olacek, hepsi olacek. Konkurslar da, sora eni türkü dä, Hederlezä dä hazırlayacez. Te şindi, bän sanêrım, tezdä çıkacek bir, benimcä, bän görerim, bir pek ii bir derin türkü. Angısı çalacek Tanya Meteoglu. Biz getirecez onu, siz göreceniz, açan işidecek gagauzlar, bän sanêrım, bu türkü girecek cana. Saa olasınız, Vitaliy, saa olasınız, kızlar, taa bir kerä sizä şükür ederim. Vitaliy, sana halizdän isteerim sölemää, ki bu büük ateş, ani var senin canında, içindä, o hep bir yansın da bölä yalınnar bizi dä ısıtsınnar, hem dä bu kızları da, onnara da bu ateşçiklärlän paylaşasın. Da biz dä onnarı hepsini, bu büük ateşi görelim Vitaliy Manjuldan hem Kolay seslerindän. Saygılı seyircilär, büün studiyamıza geldi anılmış musaafirlerimiz, Vitaliy Manjul, maestro Inarta, anılmış hem talantlı bizim gözäl kızlarımız Kristina Kara, Maşenka Velikoglu hem Svetlana Novak. Saa olasınız, kızlar. Hepsi plannarınız başarılı olsunnar. Bekleeriz sizi. Sanêrım ki, çok vakıt geçmeyecek dä biz buluşacez. Olsun. Saa olun. Programamızı ilerlederiz. Derä boyunda, çayır içindä vardı bir pınar, küüyä kafadar. Küçücük onun boyu, sızantı tatlı, pek tatlı suyu. Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun orta Yumuşak ekmek ondan yapıldı. Yanından gençlär yanaşardılar, pınar suyundan bakınardılar. Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun, o tatlı suyun? Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun, o tatlı suyun? Suladın küüyü pek çok vakıtlar, açan grant oldu, seni braktılar. Tatar pınarı, kısmet pınarı, sade bir adın o kadar kaldı. Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun, o tatlı suyun? Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun, o tatlı suyun? Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun, o tatlı suyun? Tatar pınarı, kısmet pınarı, sade bir adın o kadar kaldı. Selämneerim herkezin, saygılı siiredicilär, sabaanız hayırlı olsun. Deerlär, ne kadar da imä, hep kadar acıkacan. Ne işlän dä uuraşma, hep kadar imää lääzım yapmaa. GRT kanalı sizä deyni hazırladı bir reţept rubrikamızda "Hızlı hem kolay". Büünkü videoda teklif edecez sizä imekleri, angıları yaklaşaceklar diil sade datlı aylä imesinä, ama yortulu masaya da. Hazırlayacez etli saladı. Yaanı hertürlü uyacek. Bizdä dana eti. Yıkadım onu da pak rastulaya erleştirdim kaynasın. Yaanı kaynarkana suyun içinä kolvererim bütün suanı, morkuyu, kokulu biber tohumnarını, tuzlêêrım da hazırlınadan kaynadêrım. Et suyunu sıbıtmêêrım, o bizä taa lääzım olacek. Hazır yaanıyı dört köşelilerä keserim. Yaanıyı çanaa geçirerim da mayonezlän karıştırêrım. Saladı tombarlakta toplayacez. Dibinä kaynanmış yımırtaları koyêrım, öncä mayonezlän onnarı karıştırdım. Düz doorudêrım onu kabın dibindä. Yımırtalara da eti erleştireriz. Taa üstünä dä Koreya reţeptinä görä morkuyu doorudêrız. Setkayı mayonezdän yapêrız da üstünä rendelenmiş kaşkavalı erleştireriz. Yaalêêrız onu mayonezlän. En üstünü dä datlı papşoy tenelerinnän gözellederiz. Düzelderiz da buzdolabına 30 minuta koyêrız, çeksin kendini. Sora formayı çıkarêrız da donadêrız. Bän kiviylän gözellettim. Salat efektli hem datlı. Bu takım salat uyacek herbir yortuya, Eni yıl masasına da. Bereketli olsun! Geçer küüdä bir genç çoban, Miti deerlär dumadan. Kırlarda olan gezer, koyunnarı yürgün güder. Şindi bizim genç çobançık pek sever o şarapçık. Hepsi arkasında, dostu köpää dä yanında. Miti, Miti çobançık, bu ürekli bir olançık. İnsana süt verer, insannarı beener. Eh, Miti, Miti çobançık, bu ürekli bir olançık. İnsana süt verer, insannarı beener. Gün tä dumadı çoban koy sürüyä auldan. Yorulup yatmış, uyumuş, hayvannar tüsek olmuş. Bütün günü aramış, onnarı bulamamış. Ayaklarını o üzmüş, gözäl kız karşı etmiş. Miti, Miti çobançık, sevdalı bir olançık. Mitiyä sevda geldi, insancı candan sevdi. Eh, Miti, Miti çobançık, sevdalı bir olançık. Mitiyä sevda geldi, insancı candan sevdi. Hoşuna geler insan, erä tiymeyecek ayan. Ama kız onu güler, sän diilsin padişa, o deer. Şindi bizim genç çobançık pek sever o şarapçık. Hepsi arkasında, dostu köpää dä yanında. Miti, Miti çobançık, sevdalı bir olançık. Mitiyä sevda geldi, insancı candan sevdi. Eh, Miti, Miti çobançık, sevdalı bir olançık. Mitiyä sevda geldi, insancı candan sevdi. Selämneerim sizi, saygılı siiredicilerimiz. Sabaanız hayırlı olsun. Ana dilimizä baalı bu aftada Gagauziyada türlü meraklı olaylar geçirildi. Onnarın sırasında şiir okumak yarışması. Gagauziyanın gimnaziyaların, liţeylerin üürencileri okudular şiirleri ana dilindä. Gözäl bir adet, salonda öter uşakların sesleri, angıları anılmış avtorların şiirlerini bütün candan okuyêrlar. Hadi bakalım hem sesleyelim. 14 yıl sıra vardır Komratın Pötr Draganov adına regional bibliotekasında şiir okuması yarışması geçiriler. Benim adım Budak Viktoriya. Bän üürenerim beşinci A klasta. Ana dilim. Dionis Tanasoglu. Ana dilim, tatlı bal, salkım çiçää kokusu, şırasını üklü dal vermiş gömeç dolusu. Ana dilim, gözäl ses, maanä, türkü avası, onu işidäp herkez doymaz geçmäz avazı. Ana dilim, gevrek söz, uygun dizili sedef, yürük fikiri ona yoz, keyfimä verer hep keyf. Onsuz hiç geçmäz açlıım, kuru kalır masalım. Onsuz hiç olmaz saalıım, kısır gezer akılım. Dili lääzım bilelim, biz ona inan evladız. Dili hiç kaybetmeyelim, salt onunnan biz insanız. Saa olun. Büün studentlär, büük hem küçük klasların üürenicileri bizä gagauz yazıcıların şiirlerini okuyêrlar. Bu yıl bizdä var iki yazıcı, angıları yaş dönümünü tamannayaceklar. Birisi Dmitriy Karaçoban, öbürü Nikolay Babaoglu. Büünkü yortumuz onnara adalı. Будет посвящено этим нашим заслуженным гагаузским поэтам. Jüri azaları notaladılar diil sade ne kadar demekli uşaklar okudular şiirleri, ama gagauz dilini bilmäk uurunu da. Самое главное — это знание языка, дикция. En önemni dilin bilmesi, dikţiya, lafları dooru sölemäk. Yön veriler gözäl gagauz dilinä. Bizdä iki kategoriya var, hem ödüllär ona görä verilecеklär. Первое, второе, третье призовые места, младшая группа. Uşakların kimisi bu yarışmakta birkaç sıra şansora pay aldılar, kimisi sä seftä burayı geldilär. Genä yaamur döker, döker, beni dä şiir yazmaa çeker. Çeker nicä bir magnit, çeker saklı, baalı ip. Bän yaamura danışêrım. Yaamur, te gör, bän yazêrım. Sän dä te ilham baaşlêêrsın. Dünneyä ekmek olêrsın. Yaamur da beni sesleer. Pek gözäl, yavaş gider. Hiç yok zararlı neeti. Sarp eri geçti, gitti. Balkonda kapum açık, pencerem dä aralık. Gök taa biraz açıldı. Yukardan, sansın göktän, bulutlar arasından bir insan peydalandı. Uudum gözlerimi, bakêrım, gördüümü pak düş sanêrım. Osa diilmiş düş, aslı bir gelin, gaytan kaşlı, gözelina masaldan. Sora taa islää bakınca, o muzam benim, annêêrım. Bulutlarda adımnêêr, yalnayak bana geler. Allahım, basêr boşa, aman, dur! Korkutma beni, ver, canım, sän elini. Aşaası asfalt hem taş. Gel balkona, geç, yaklaş. Te kapumu açêrım. Te kapumu bän açêrım. Düşmesin erä, tutêrım. Muzam lafsız beni sesleer. Göklerdän yanıma geler. Kucaklêêr beni, sever. Yalpak sarmaşêr, öper. Nesä annatmaa isteer. Annat, muzam hem sevdam. Gözüm hem kulaam sendä. 10 yıl seni bekledim. Erdä görmää istedim. Sänsä göklerdän geldin. Bu konkursa katıldım diil ilk sıra, başka yıllarda da ödüllendim birinci erlän. Bu yılda da umut ederim, ani ödüllenecäm. Pek beenerim bu konkursları, deyni çünkü üürenerim, kendim için açêrım eni işleri. Bu konkursta tanıyêrım eni insannarı, da onnarlan çalışêrım, onnardan almaa naşey eni kendim için. Bän dädumnan barabar, anamnan, bobamnan taa küçüktän okuyardım kiyat, üürenärdim şiir. Zerä şiirlärlän bän göstererim kendi duygularımı, açêrım kendi canımı, hem savaşêrım insannara açmaa o sevgiyi hep bu dilä, görsünnär dä sevsinnär, taa dooru ilerletsinnär bu sevgiyi. Bän annattım şiir, Galina Serkelin şiirini "Ne mutlu cana". Bu şiirdä var sıracık, insana lääzım pek az. Bu sıracıklarda sölener pek çok, zerä bizä ne verili Allahlan, o uje bir büük baaşış. Her yıl Mihail Çakirin duuma günündä, aprelin 27-sindä, Gagauz avtonomiyasında ana dilimiz yortusu bakılêr. Saygılı seyircilär, programa "Eni gün" yaklaştı kendi sonuna. Kendi sonuna yaklaşêr aprel ayı da, angısı getirdi bizä gözäl yortuları, gözäl meraklı momentleri, Paskellä yortularını. Karşılêêrız birliktä may ayını, o getirsin bizä sade usluluk, saalık hem kısmet. Kalın saalıcaklan GRT kanalında.